bekas barakah dan cahaya yang Allah berikan kepada seorang wali min auliyaillah yang datang ke rumahnya itu berterusan sampai beberapa waktu lamanya sehingga wali auliyaillah nampak rumah itu bercahaya. Ketika membangun rumah, maka di situ ada adab-adab pada rumah yang mesti dijaga, yaitu meniru rumahnya Allah supaya diisi pada rumah itu ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi bersabda, jangan kamu jadikan rumah kamu seperti kubur. Apa itu rumah seperti kubur? Yakni rumah yang tidak ada ibadah. Al-baitul ladzi la yuqra fihi al-Qur'an kal baitil kharib. Rumah yang tak dibaca di dalamnya Al-Qur'an umpama rumah yang terbiar, rumah yang gelap, rumah yang usang. Wal baitul ladzi yuqra fihi al-Qur'an yatara'a li ahli as-sama' kama tatara'a an-nujum li ahli al-ard. Rumah yang dibaca di dalamnya Al-Qur'an akan nampak cahaya rumah itu oleh penduduk langit umpama nampaknya cahaya bintang oleh penduduk bumi. Kata pepatah mengatakan al-makanu bil makin. Tempat itu bergantung kepada siapa yang duduk di situ. Lebih-lebih lagi kalau yang duduk di situ orang-orang saleh. Atau rumah yang didatangi oleh orang saleh. Dalam satu riwayat diceritakan tentang seorang wali min auliyaillah pergi ke tanah haram untuk melakukan amal ibadah haji, balik daripada tanah haram nampak satu rumah lain daripada rumah-rumah yang lain. Maka dihampiri rumah itu. Ini rumah siapa? Rumah orang biasa. Siapa yang duduk? Siapa? Apa yang ada dalam rumah ini? Katanya orang-orang biasa semua. Apa yang pernah berlaku dalam rumah ini? Katanya tak ada. Hanya beberapa waktu yang lalu Muhammad bin Wasi' datang ke rumah ini. Yani seorang arif billah namanya Muhammad bin Wasi' datang ke rumah seseorang ini. Bekas barakah dan cahaya yang Allah berikan kepada seorang wali min auliyaillah yang datang ke rumahnya itu berterusan sampai beberapa waktu lamanya sehingga wali auliyaillah nampak rumah itu bercahaya lebih daripada yang lain. Orang yang masuk ke rumahnya Muhammad bin Wasi' itu dah tak ada lagi dah. Tapi keberkatannya masih kekal sampai wali yang lain boleh tahu kalau itu adalah rumah yang ada barakah dan ada keistimewaannya karena disinggahi oleh seorang wali min auliyaillah. Dan memang digalakkan rumah-rumah kita ini kena mesti ada orang-orang baik datang ke rumah kita. Jemput orang-orang yang baik. Kalau seorang sahabat Nabi bernama Edban bin Malik, dia baru ingin menjadikan rumahnya itu bertambah barakah. Katanya, ya Rasulullah, boleh engkau datang ke rumah aku untuk aku jadikan satu tempat engkau sholat di situ untuk aku jadikan itu musalla. Yani nak ambil keberkatan daripada kedatangan Rasulullah di rumahnya Edban bin Malik untuk solat di situ dan dijadikan musalla oleh Edban bin Malik. Maka Nabi datang ke rumahnya Edban bin Malik, solat di satu tempat di situ dijadikan musalla dan surau oleh Edban bin Malik pada bekas tapak tempat solatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka alhamdulillah dalam majlis yang penuh dengan barakah ini menzahirkan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada tuan rumah dengan adanya rumah yang baru didiami oleh keluarga Ustaz Muhammad Bashir Al-Azhari. Mohon maaf atas kelewatan datang, kemudian banyak bercakap, sebetulnya ingin mendengar apa yang disampaikan oleh Syekh Abu Bakar, tetapi ini membabil farah dengan saya punya sahabat, kawan rapat saya Syekh Ustaz Muhammad Bashir, al-ma'ruf la yu'arraf, orang yang sudah masyhur tak perlu untuk dikenalkan lagi. Jadi jazakallah khair katsira atas apa yang dilakukan oleh beliau. Semoga di barakah rumah ini insyaallah termasuk rumah yang nampak cahayanya oleh penduduk langit umpama nampaknya cahaya bintang oleh penduduk bumi. Sentiasa rumah ini imarah dengan zikir, imarah dengan ilmu, imarah dengan salawat kepada Nabi, imarah dengan Quran, imarah dengan orang